Bre ba. Thao thao. Muhkhoi chagna muhkhoi ni gari. Khutui krai tong sio. Phai, bre khe hala na le rilai thaoh ha. Mul le mai ya thanng pho, hing khe bono khe khangrai mkoih hing yag ou. Arpho sadi nang comment khe ye, ma mul hing yag. Bono. Hello everyone, joto no phai kaham aini tei keha vlog wo. Hing khe tini khe uchih ha ri suhmo ni mai no video start khe nai ha hing ye video khe tong mi. Hing khe tini khe ang frock tei kaha suhphi nai. Tongphlagramo se kong khe tongphla mi ya, daily se current pho thanng wo phai yo. Satong tong ya pho umui suh suh khe se ongkhaoh tong tongphla mi. Hing khe bo khe ang yaktuh ni kuchi kuchi lakai gana hingmo se close stand ha mi. Hing khe tei keha pho suhpai ha, abo pho nang no chih phnuhphi nai. Khe taoh khe nai tong di, khe jang khe aibi song janja ni ri suhpai tong ou, nai di, jang pho aini pal pho kurti suh ni hing ye rapai la ha. Hing khe jang te brouh rao pho tongpai ou, ayong song. Jang aibi khe bini suit suh mi. Jang jani se slahlai phrung ya. Hing khe nang no pho sa phnuh mi se bang suhmo rao pho. Hing khe brekhe brekhe suh abo rao pho nang no sa phnuh nai mi. Hing khe aini pal khe ano taka ri di, taka ri di hinggra mi. Hing khe jang ri rao pho rapai ha aini pho. Ri rapaimo nang no phnuh mi ya tha, hing khe jang nai di ang yaktuh ni sihmo se kha to kha steh, jang bai khe steh, jang bai khe sa to tha mi. Khe abo no sisa rukhlai ri ye uchih ha ma suhphi nai. Hing khe bo khe kcham aja ni sa kuchi kuchi khe ma uchih. Hing khe skang pho suhmo khe yaktuh kuchi kroi khe ma. Khe taoh khe yaktuh kuchi nang ma suh nai bo colour no nai di. Hing khe ang suh gana ta le, hing khe nai tong di aini video no je pai ha ni jora, hing khe ang suhpai mai ya khe nang no tei keha video wo phnuh nai. 3 hours later. Tongphlam thina guys, jai khe. Tongphlam se pho. Lemon, lausi, muhkhoi. Ta khe srai srai khe chalai gana. O, mata sing na packet ni sing na la. Khui kha mo sa. Srai srai lung na. Sa pai de. Hello. Kayang khai pai tham sa mukhui chamo. Tongpha tong ha. Current bo thanng nang mi khro. Guys, nai di, aini rinai te sa ni phung yo songpai ya kho. Songpai tui tui le ong sa ha, te sisa, arpho. Te, songpai ye, kari pai ye nano, waisa bai mul khopai taoh pho chih phnuh phi nai. Hi guys, taoh khe ang nai di, rinai taoh tong ha. Khe, current pho kroi ni tongphla gama sare se ni ang khe watoi pho phai tongmo ni bai khe current pho thanngphi na thanng wo phai ou se. Hing khe nano ang samo, songpai ye, khopai ye nano, waiha bai phnuh nai hing ye, hing khe abo khe ang taoh se tong ha. Hing khe nano abo phnuh nai nai tong di do, aini rinai brekhe ma. Tongphla gama sare se ni ya, hing khe jang chini baba ni fan charge khe la ruhmo, abo no sisa tong tong ha nai di. Pura tike phi ou, online no lamo, kaham ma se 3 ghonta tui ta le pura se chole phi tong ou. Hing khe bo bai no tongphlamo ni baoh ye, hing khe kongrai pho sasa mai phi tong mi, long phi yo, kongrai phi yo khe ba, rinai kmul khopaimo le baluh se tong ha, hing khe nano phnuh mi ya ang tong mi. Hing khe tini khe ang phnuh nai ha hing ye video khe la ruh mi nai tong di do, hing khe aini. Bo se guys, nai di. Brekhe ong ya hala nang le nai di naithoh ha. Mul le mai ya thanng ang pho, hing khe bono khe khangrai mkoih hing yag ou. Arpho sadi nang comment khe ye ma mul hing yag. Bono ma hing yag si ya thanng ha. Hing khe bono khe khangrai mkoih maha moi tong maha tong ou. Hing khe boro no khathing no ro no taohma tong gra ha. Taohthai khala mai ya ni, aro grill wo no kaham khe kha no kchaihma khe. Miya khe waiha le jang side ni cho ye waiha bai rekhlai phaimo se si ya, abo se pah kuhpai khna hing chung tong ane. Abo se kuhpai ya thanng mi, are khe pura ses ong thama. Nai di, brekhe ong ya hala nang le nai naithoh yag. Ang saoh khe ha man le beta khe naithoh tham se ha.